Kalou eda vakabulai kina me yacova mai na gauna vinaka oqo, luve ni Kalou, lewe ni vuvale. Eda veisemati tale tiko ena dua tale na wase ni bogi vinaka nikua. Au gadreva meu okata tale me noqu na kalougata meu tauca tale na vosa ni veikidavaki vei kemuni na lewe ni vuvale, na duidui vanua ni dui veisemati tu mai kina. Au raica tiko ni sa voleka tiko ni lewe 20 taucoko na device era sa sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au gadreva meu kidavaki kemuni yadudua na taciqu, na ganequ, na tamaqu, na tinaqu, kemuni na tako, na lavo ni veisemati tiko mai ena bogi vinaka. Me vaka na ka au sa tukuna oti tiko, sa rui vinaka na Kalou ena noda bula yadudua. Rawa kina vei keda me keda veisemati tale ena yakavi vinaka nikua. Au gadreva meu wilika wale ga dua na tikina mai na vola ni Same i Tevita na wase 105 na kena tikina e 1. Ka tiko vua na kena rorogo: Dou ia na vakamolimoli vei Jiova, dou masuta na yacana, dou tukuna voli vei ira na tamata na nona cakacaka. Emeni. Au marau ena yakavi vinaka nikua ni rawa kina vei keda na lewe ni vuvale, luve ni Kalou, keda rawa ni tukuna tiko na nona loloma na Kalou oqo ki vei ira na wekada. Rawa ni keda vakamatanataka me rawa ni keda mai veisemati ena vatavata ni veiqaravi oqo, me keda mai veivakatakatai ena vosa ni Kalou. Ka rawa kina, rawa kina vei keda me keda vakadeitaka tiko na noda ilakolako oqo kei na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Duidui ni itavi eda dui qarava ena siga vinaka nikua. So era sigasigani nikua, savasava, sasamaki vei ira na nana, vei ira na bubu. So era gole yani vei were, a ki teitei, cavu beka mai na tavioka, na dalo. So beka sa ra vakayakavi oti. Ia da raica lesu na nona veiliutaki na Kalou kei na noda bula, rawa ni yaco kina me keda mai veisemati tale na vatavata ni veiqaravi. Au gadreva meu kidavaki kemudou na vuvale mai Colo-i-Suva vakadua tale. Dou bula vinaka, dou mata vinaka tale mai na vuvale na Bilivanua. Na vakalevu na nomudou yalodina tiko na veibogi, na veiyakavi kei na veimataka. Me rawa ni keda veisemati mai na vatavata vinaka oqo, gadreva meu kidavaki kemudou. E Mosi vata kei Nabuka, au kidavaki kemudrau tiko. Vinaka vakalevu na nomudrau veisemati tiko mai. Na Kalou e kila na nomudrau nanuma kei na nomudrau digidigi. Me vakalougatataki kemudrau tiko na Tamada sa yaco e sara. Duru ni lotu Ilisoni vata kei Jane, au gadreva meu kidavaki kemudrau. Vinaka vakalevu na yalodina tiko. Kena duidui tiko ni itavi. Sa rui vinaka na Kalou, au gadreva kina meu kidavaki kemudrau tiko kina. Au gadreva meu kidavaki koya tale ga na duru ni lotu Same Tui Dawa, Sir George Washington. Au gadreva meu kidavaki iko, sir. Sa vakalevu na sema tiko mai. Au vakabauta ni dua na vatavata ni veiqaravi qo ena rawa ni vukei iko sara tiko vakalevu. Kena lai wasei tale tu ga ni tukutuku vinaka ena vanua ni nomu veiqaravi. Kena tani vulavula. Bula vinaka. Kidavaki iko tiko na wekaqu. Na bogi vinaka. Naukada. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou. Turaga naita Mosese Tuidama, sema sara tu mai qo mai Savusavu. Vata kei turaga naita Napolioni Nakibo, sema tu mai qo mai Lalasiga, Nausori. Drau yadra vinaka, drau bula vinaka turaga naita. Au kidavaki kemudrau tiko na loloma vakavuqa nei lomalagi. Ka vaka tale ga kina au sega ni guilecava meu kidavaki rau na veiwatini, Mr and Mrs Qiosese, sema tu mai qo mai Punchbowl. Vinaka vakalevu na nomudrau yalodina tiko ka nomudrau veitokoni tiko na vatavata ni veiqaravi oqo. Au kidavaki kemudrau tiko. Tamai Maka kei tamai Peni, au kidavaki kemudrau tiko ena loloma vakavuqa nei lomalagi. Vinaka vakalevu tamai Maka, tamai Peni na yalodina. Au vakabauta ni ratou sema tale tiko mai qo ratou na lewe ni vuvale, ratou na gone. Au kidavaki kemudrau tiko. Na tale mo guilecava mo kidavaki ni Na tina ni gone sa tiko qo mai Nasese, Mami Nina Wana Talesa, au gadreva meu kidavaki iko ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomu yalodina tiko. Dina ni sotavi tiko na dredre, ia au vakavinavinaka vakalevu vei iko na nomu vakaliuca tiko na Kalou ena veigauna taucoko ena nomu bula. Na vosa ni veikidavaki qo, kidavaki iko tale tu ga na kemudrau veitinani, drau sema tiko mai qori mai Lautoka. Emeni. Sere vinaka, vinaka. E vaka tale kina au gadreva meu kidavaki Andrew, vinaka vakalevu, kidavaki tu Andrew Sepeti. Sere vinaka na Kalou. Vinaka vakalevu na nomu veisemati mai na bogi vinaka nikua. E vaka tale kina vei ira na lewe ni vuvale era tiko qo Galaxy J4, vei tale era sega ni vakatokai tu mai na yacadra. Ia au gadreva meu kidavaki kemuni tiko na luve ni Kalou. Emeni. Sere vinaka na Kalou. Sega tale meu guilecava meu kidavaki koya na turaga ni talatala. Sema tu mai Nakasi, talatala Lepani Leto, kidavaki iko kei iratou na nomu, vata kei Radini ena bogi vinaka nikua. Vaka tale kina vei iratou na vuvale, na liga i tamana, sema sara tu mai na bucabuca ko Rewa. Masta Navi, kei rau na taciqu rau tiko qori, rau na tabana ni IT, rau na technician. Vinaka vakalevu vei kemudrau na cauravou na yalodina tiko, na set up tiko na veibogi, na kena veimataka. Vakabauta tiko na Kalou na veisotavi, na Kalou na veivakarautaki ena nomudrau bula. Drau yalodina tu na itavi drau qarava tiko. Masta Navi, vinaka vakalevu na nomu sema tale mai na bogi vinaka nikua, au kidavaki iko tiko na loloma vakavuku ni lomalagi. Ka sa neimami masu ni takitaki vakalomalagi sa vakarautaki tiko. Kakana vakayalo sa na varau veidovi kina me rawa ni keda na votai vata, ka me keda na vakarautaki tu na bula oqo kei na bula sa bera mai. Ni tiko kina na luve ni Kalou. E kidavaki kemuni yadudua tiko kina. Kidavaki tale tu ga na cauravou Save, tabana ni IT. Vinaka vakalevu brother na yalodina tiko. Vinaka vakalevu na coqeni tu ni tavi. Ni mani tiko kina luve ni Kalou da kidavaki taucoko tiko. Kidavaki tiko kina ira lai lomalagi. Kidavaki tale tu ga na Yalo Tabu ni Kalou ko veimaliwai keda tiko. Sa vaya na kena liu. E daumaka noda dui dabedabe ga. Ke rawa ni lolou wale ga na uluda. Rawa ni dua na noda masu. Au na qai kerei Jane mai Labasa. Jane, kerekere, rawa ni dua wale ga na nomu masu ni se bera ni solia na gauna vua na noda vulagi ena bogi vinaka. Vinaka vakalevu. Emeni. Vinaka. Sa cuva sobu na masu, sa masu mada. Ki lomalagi na itikotiko tabu, kemuni na Kalou levu, na Kalou qaqa. Kemuni Turaga ni bula e liu, ni bula e loma, ni bula tiko mai yacova na ivakataotioti kei vuravura. Kemuni na nodra Tui na veitui, nodra Kalou na veikalou. Kemuni Turaga o Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami, kemuni o Jiova Jaira, na Kalou dau veivakarautaki. Na yakavi nikua na Kalou, keitou via vakalesuya vei kemuni na nona vakavinavinaka ena yakavi nikua. Na vanua duidui keimami dui tu kina siga nikua, duidui ni tavi keimami dui qarava. Keimami vakavinavinaka tu vei kemuni na Kalou ni rawa ni oni kauti keimami vata tale mai Turaga ena vatavata oqo, me keimami sema vata tiko kina na Kalou Turaga, kei na vakatakatai tiko na neimami bula Turaga, ni veikilai vata kei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na kalougata ni bula vinaka oni solia tiko vei keimami vakayadudua sara. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki tiko Turaga na veigauna sa oti. Na veivakarautaki tiko ga Turaga na veigauna sa tu na matai keimami, oni kila duadua ga na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na nodratou bula na dauniveiqaravi na kena tutaki tiko Turaga na platform oqo na Kalou, me rawa vei keimami me keimami duavata tiko na rogoca tiko na nomuni vosa na Kalou Turaga, ka levu tiko na vakavinavinaka vei kemuni na yakavi nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu nomuni masulaki keimami tiko Turaga ena vutugu e sega ni cavuti rawa. Vinaka vakalevu Tamaqu nomuni sega vakadua ni sosovu se moce e dua na tiki ni gauna. Oni yadravi keimami tiko Turaga ena siga kei na bogi na Kalou Turaga, dina ga Turaga ni vuqa na gauna keimami sega ni dau yalodina vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na bogi vinaka nikua, vakarau Turaga me keimami na vuli na nomuni vosa. Keimami sureta Turaga na Yalomuni na Yalo Tabu, na qase ni vuli levu, na dauveituberi na ka kece ga e dina. Me tuberi keimami yani Turaga ena bogi vinaka nikua Turaga, vakamatatataka vei keimami Turaga na nomuni vosa. Me rawa wale ga vei keimami Turaga, me keimami kakua wale ga ni rogoca, me keimami bulataka, ka vakauasivi me keimami wasea vei ira Turaga era sa bera tu ni kilai kemuni. Nodra bula Turaga na vulagi era sema tiko mai na bogi vinaka nikua. So beka era sa qai rogoca vakadua Turaga na kemuni tukutuku. Masu Turaga ni nomuni Yalo Tabu ena veivuke tiko nodra bula ena bogi vinaka nikua. So Turaga era sa digidigi tiko mera muri kemuni na Kalou Turaga, keimami kila Turaga na sega ni rawarawa na gauna Turaga era na lako curuma na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou Turaga ni o kemuni oni yalataka tu ni oni sa qaqa oti, oni na qaqa tiko ga me yacova na siga talei oni na rairai mai kina. Vinaka vakalevu Turaga na bula nomuni tamata Turaga, na duri Turaga, me na wasea na kemuni tukutuku na bogi vinaka nikua. Na loma na Kalou Turaga, ni vunitaki rau Turaga na ruku nomuni kauveilatai. Me rawa ni vu na nomu tamata, rogo duadua ga na domomuni. Vosota na neimami malumalumu, boko calai na neimami valavala ca. Wili keimami tu ga me keimami luvemuni, keimami qai masu ga na tani. A caka ga luvemuni Jisu, sa neimami isoro, vakabula dina, dauloloma e duadua ga. Emeni. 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 That's it. Na ka da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da sota tale na yakavi nikua, me da tomana na noda veitalanoa. Vakavinavinaka tale ga vakalevu ni sa raica so na mata curumi ai. Andrew, Andrew mai Dokana i Suva. Na vakalevu sa ra sema. Okay, okay, nikua. Io, au vakarau tale ga, au sa qai vakaudei na noqu vakasama vei Jane. Dua beka na gauna tou a veitaratara tiko, vinakata o koya me a curu beka mai Jane. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu nomu dina na nomuni kerekere. Sa qai vaka au raica tiko na Jane Ravuci sa qai tukuni me Labasa. Au raica koya beka ga qo, o koya kerekere mai dua na gauna. Ia vinaka vakalevu sara. Okay. Ena noda veitalanoa nikua, sa na tekivu tiko kina. Au kila na qai, au vakacavara beka o talatala na nona yasana mai na iVola iVakatakila. Sa nanuma me sa tekivutaki nikua na noda na raica yani na veivakasama lelevu ka dau veidretaki tu. Na veivakasama lelevu ko dau veidretaki tiko, se na veitiki ni Vola Tabu vaka me dau tu kina eso na cegu taro, e? Ia, many theological issues. Dua na ka, e dua ga na tiki ni Vola Tabu, so vakadewataka vaqo, so vakadewataka e sa na dua, vica na kena ivakamacala. Na vakasama ya, au kerea me da veisureti tiko kina, kevaka era tiko eso tale ga na vanua da vakatataro tiko kina. Au sa nuitaka ni rawa ni da yaco tiko mai vakalelevu veiyakavi, da na mai rogoca tiko kina na veitaro lelevu ka dau tarogi. Ka vakavuna tiko eso na noda veidre se duidui ena matavuvale levu ni lotu vaKarisito. Io, ko na ka tou na mai cakava, tou na mai seresereka, tou na raica vata tale kei na veidrau ni pepa, na veivanua tale era vosa kina na dau ni volavola ena iVola Tabu. E vei na vanua e tucake tu kina na Kalou ena veivakasama eso me vaka kina, ko ra vakatiko na kena rai. Kei ko via veitalanoataka na Kolosa wase e 2 ko dau veidretaki tiko, keitou na yaco i kea. Tamata ga sa mate sa lako i lomalagi, io se sega, keitou na yaco i kea. E? Levu, levu na veimataqali taro ko na vanua ko dau veidretaki ena iVola Tabu. Ena vakasama ya, au sa via ka rawa tiko, sa sasaga mai, kevaka eso dau tiko tale ga vei keda so na lomatarotaro, se so sa tarogi vua, qai sega beka ni solia rawa kina o koya e dua na sau ni taro matata me vakacegu kina o koya mai taro. Baleta ni vuqa na gauna e lomatarotaro tiko mada ga kina o koya e tarogi. Vuqa na gauna e sega ni matata tiko vei koya e tarogi. Okay, so na vakasama ya, au na dolava ga vakalailai nikua, ia na tiki ni Vola Tabu dina koya e dau yavu tu ni veidre se na duidui ena vuravura ni lotu vaKarisito. Tou na qai dolava vinaka tiko yani ena siga Tusiti, e? A vo kevaka sa na oti mai na nei talatala, na series toro tiko mai o koya mai na Vakatakila 14. Ia sa na rawa beka ni qai keirau sa na yadua dua na bogi. Sau sa na, me keirau sa na cici tiko ga na dua na drau ni pepa. E vosoti au, dua beka e on-taka tiko na mic qori, e yavala tiko, e lesu tale tiko i vua na roro. Okay, io, vanua beka tou sa na qai rawa ni cici kina, kena ibalebale tou na cici mai loma ni Veiyalayalati Vou, Veiyalayalati Makawa, e? Me rawa ni qai oti sa matata vei keda na veivakasama eso. Sa nuitaka ni da na ucu Ilisoni, Drau ni TV mai Bau Road. Vica wale ga na vuli lako tiko, sa veiveisau wale ga na nona veivola. Au sa vakavinavinaka tiko kina ni sa na via vaka toka dua na archives na nona itikotiko. Era na biu kece tiko kina veivakasama kece eso ko da dau veitalanoa kina, e? Okay, bogi nikua da sa na vaka na ulu tiko yani kina vakasama eda veivosaki tiko kina. Okay, o io, na vu ni noqu vakasama tiko ya. Na noa au a vosa tiko ena dua na tabacakacaka. Okay. Au se lako tiko ga noqu vosa, e dua tiko ga vei ira na lewe ni tabacakacaka qo e message tale tiko mai vei au na gauna vata tiko ga ya. E saga tiko o koya meu vakamacalataka mada yani na Kolosa wase e 2. Tikina e 14, 15, 16, lako mai ya, e? Au sa mani kaya tiko ni vua, niu se vosa tiko mada qo o yau. Ena soqoni vata sara ga dabe tiko kina o koya. Qai saga tiko mai o Ratu na message, nanuma tiko mai o koya me gauna vata ga ya meu biuta na veitalanoa keimami cakava toka, me dua ni vua na kena vakamacala. Okay. Ia, na vakasama ya, keda tautauna mai tara, eda sere lako taucoko na ivola, e? Okay. Noqu vakabula vei kemuni qori, vinaka vakalevu sara na yaco rawa tiko mai. Au kila ni sa na vakavure vakasama, rarama tiko na iyaloyalo ni Kalou eda raica ena veivosaki eda cakava tiko. Okay, nona talevoni dua na se cauravou na gone ya, se cauravou, qo sa tama ni gone. Au taura ga nona talevoni, au raica sara kina na senikau vata sara ga koya ga toka qo. A toka ga qo, qai vola toka kina o koya na vosa sara ga qo. Era kena ituvatuva wale ga, au sa mai veisautaka na kena ituvatuva, me vaka toka qo na kena ituvatuva. Taroga toka kina o koya na taro. I don't know why it took me so long to say I love you. Okay. Oti ga sega ni kila o koya. Au taura ga meu Bluetooth taka mai na nona talevoni. Okay, oti keirau veiwekani vinaka tiko ga, au taura au biuta mai noqu talevoni. Keirau veitalanoa toka. Sega ni kila o koya ni sa lako mai vua noqu ka qo, sa lako vua noqu laptop. Na oti sara ga, oti ga vica na miniti, au sa lai cakava vuli. Na gauna ga au lai cakava kina na vuli, qai kidacala o koya ni sa cariba cake mai na ka tiko vua nona talevoni. I don't know why it took me so long to say I love you. Au kila ni da vakasama toka nikua, kevaka era tiko so na cauravou kei na gone yalewa, e? Kevaka e tukuni yani me da vakadewa. Okay, vakadewa, dau dredre na vakadewa qo ena soqo ni cauravou kei na gone yalewa. Baleta tiko ga na ivakavakadewa ni dua na vosa toka qori. Sa dredre tiko kina me ra vakadewa. Okay, o keda, kila ni so vei keda sa na matata na cava e tukuni tiko, e? Okay, tou na taro tarogi tiko qo, au sega ni kila se cava na vuna e tauri au tiko kina e dua na gauna balavu ni bera ni rawa vei au meu qai tukuna au cava? Lomani iko. Okay, au lomani iko. Io, io, ya ni tou tiko vakalelevu vaqo. Kevaka iko toka dua na vanua. Domoni iko. Domoni iko. Io, era gaunisala ni cava? Dua na cauravou, dua na gone yalewa. Ai, e dredre o Jane. Au kila ni kila vinaka sara tiko ga o koya cava na vosa qo na gauna ya. Okay, o Lisoni, e? Drani TV. Okay. Cava na vuna e taura kina e dua na gauna balavu me rawa ni qai kaya kina e dua ka na vakasama qo, vua na Kalou, au lomani iko. But e levu na ka e takoso, levu na ka e vesuka na bula ni tamata. E levu na ka e vakaosota na noda vakasama. Eda sega ni vakasama kina vakadodonu, ka sega ni da vakayacora kina na ka e dodonu me da vakayacora vakauasivi. Me galala kina na lomada, na lomada, me da tukuna kina, ia au lomana na Kalou. E? Au kila na cauravou beka a biuta toka qo, e cauravou ni Vanua Levu. Koya na kauta mai nona talevoni qo. Kauta mai nona talevoni qo. Na vica na bogi sa oti, koya a dau wavoki tale tiko ga mai vua na nodratou soqosoqo qo, e? A dau vakarorogo voli tale tiko ga mai lo. Okay. Na cava na yaca ni vakatakilakila toka qori? Na question mark, e? Na cava e, na cegu taro, io. Na cava e vaka kina qo na kena ibulibuli? O cei e lewa me vaqo na kena ibulibuli? Na gauna cava sara mada a mai vaka kina qo na kena ibulibuli? Okay, na question mark o toka qori me vaka na levu na cegu taro lelevu e tiko ena veitiki ni Vola Tabu eso, Ka vakavuna tiko na veidre, na vosota keu vakayagataka, na veileti. Ka yaco e so na gauna me sa yaco kina na veidusi kei na vakalelewa, e? Na veirai matalevutaki. Kevaka dau yaco sara so na gauna na veivakacacani. Ka dau sa vakavuna me dau dredre kina ni dau sota na matada o keda na veitacini, ka da lewe ni veivavakoso duidui ena veivanua eda lewena tiko. Eda kaya tiko ga ni da lomana na Kalou, eda kaya tiko ga ni da kilai koya, eda kaya tiko ga ni sa loloma na Kalou. Eda kaya tiko ga, okay, ni tukuna o koya, dau veilomani, veiuasiviti na veivakarokorokotaki, dau veilomani ena veilomani veitacini. Da kaya tiko ga o koya e raica na wekana, ca kina na lomana, sa dau laba. E vuqa na gauna e yaco tiko na vakasama oqo ena vuku ni veitiki ni Vola Tabu, ka duidui tiko kina na ivakadewa kei na kena ivakamacala, ka sa lai vakatulewataka na kena vakayacori, na application, ena dela ni noda bula vaKarisito. Okay. Na vosa qori, na question mark, e se lako mai o koya mai na dua na gauna makawa toka, mai na gauna totoka kina oqo. From early medieval printers, e? E lako mai na vosa vakaLatina na quaestio. Okay, na noda question mark e lako mai o koya na vosa vakaLatina na quaestio. Okay, na quaestio, o koya na ka ga ra sa qai cakava o ira qo. Vaka qo, okay, o cei na yacamu? E, quaestio, me tukuna tiko o koya na taro. Raica na vosa qo, ko lako mai kina na vosa na cava? Na question. Na taura? Na question. Na gauna ga develop kina na vosa vakaLatina qo, na Latin word qo, ni yaco mai na ka vakavalagi, koya qai vakasucuma na vosa question. Okay. Sa tarogi na taro, o cei na yacamu? Me kilai ni taro, ka ga e cakava, sa qai biuta o koya e muri na dua na Q, na qa, e matai ni matanivola ni vosa na quaestio. Kauta mai o koya na O, ka iotioti ni matanivola, me qai biuta o koya e rukuna. O cei na yacamu? Volai sara toka kina Q O, quaestio, me ra kila na rogoca se na wilika, oqo e taro. Okay, oqo e taro tiko. Ia me vaka nikua ni sa dau vola totolo na volavola na gauna ya, totolo. Baleta na dau tukuni vaqo, time is money, money is time, e? Vakatotolo ga na volavola. O keda mada ga, au qasenivuli, au tiko i koronivuli. Sa da dau oca sara ga na tukuna vei ira na gone, sogota na qavokavoka ni nomu A. Baleta ke o sega ni sogota na qavokavoka nei A, sa na vuki kina o A me cava? Me U. O biuta e dua na de ni lago ena dela ni nomu itosi lailai qori, me rawa ni kilai kina ni qori na I. Baleta kevaka e sega ni biu na de ni lago lailai qori, dua na ito na delana, ena vuki kina na nomu I me La. Qarauna kena balavu. Kei qarauna, e? So sa vola ga nona ga. Koya vola ga tosi sobu. Ko qarauna. Okay, koya qo baleta ni sa totolo tiko ga na volavola, totolo na volavola. Dua na gauna sa sega ni sogo na qavokavoka ni cava? Na kumi ki qa. Sa tekivu lekaleka sobu tale tiko ga mai nona iqila, na ka ni quaestio. O tale ga ko dau tiko i muri, sa tekivu ka lailai sobu, ka lailai sobu. Sa totolo volavola, lakolako sa lai matau. Gauna ga sa lai matau kina, sa toka ga qori na Q, ko toka i cake, na Q ga ni quaestio. Nona toka ga o koya i cake ya, sa sega ni sogo toka na kumina. Sa vaka e tadola toka ga na gusuna, e? Okay. Ko na O ni quaestio, sa sega ni qai lai O, sa dua ga na itono. Sa vakavuna me mai ciqomi tu nikua ni sa o koya tiko qori na question mark, na quaestio. Ena toso ni gauna. Ena vuku ni vakasama ya au via kaya tiko vei keda, ena vuku tale ga ni toso ni gauna ena vuravura ni lotu vaKarisito, na vakatotolo kei na vakariri kei na kena ivakamacala, na kena ivakadewa, sa yaco kina me sa ciqomi eso na ivakamacala mai na ivakadewa kei na ivakamacala sa yaco tiko nikua. Ena vica na bogi tiko matada, sa da na tekivu vakatara tiko kina na veimataqali ni vakadewa kei na kena ivakamacala, ka sa vakatautaki tiko kina na ka e vakayacori, na application ena nona bula vakalotu e dua. Okay. Sa toso, e? Na taro. Nikua tou na vakaraica, e sega wale ga ni da vakatataro tiko na tamata. Sega wale ga ni dau vakatataro na lomada. Sega wale ga ni o dau tarogi ena so na taro. So na gauna eda dau taroga tale ga o keda na taro. So dau mai taro vei au, sa qai dau kacabote noqu dredre, au sa dau kaya, nanuma vinaka, au qasenivuli. Na taro iko taroga, na ka iko tukuna tiko mai qori, au sega ni kila, iko via taroga dua na taro, se iko solia tiko mai vei au e dua na statement. Baleta, e? So na gauna, au sega ni kila, iko via sauma na taro, se iko vakalesuya tale tiko mai vei au e dua tale na cegu taro. Okay, na taro, nikua tou na vakaraica mada ga kedatou. Na taro lelevu a tarogi vua na tamata. Okay? So na taro e tarogi e namaki na kena isau. So na taro e tarogi e sega ni namaki mo sauma mai. Na dau kila tiko na dau taro, dua na mataqali taro me rawa ni vakavurea na vakasama. Na rhetorical question. Rhetorical question e sega ni namaka o koya mo solia mai e dua na kena isau. Ia e namaka wale ga, e namaki na mataqali taro vaqo me rawa ni veivakayadrati ka veivakararamataki. Me raica rawa o koya e tukuni tiko vua na vosa na vanua e via vakauti koya tiko kina. O koya e vakamacala tiko. Okay. Nikua eda na vakamuria na itekitekivu ni gauna meda vakamuria na taro. Qo taro levu e taroga na Kalou vua na tamata. Na taro lelevu e tiko na iVola Tabu ka tarogi vua na tamata. Ni bera ni da qai raica yani na lomatarotaro levu ni tamata ena veika e volai tiko ena loma ni iVola Tabu. Qo na taro lelevu vei iko vata kei au, vei kedaru iko. Ai? Okay. Na taro baleta me rawa ni vakayadrata na mona, me kida kina na tamata, me rawa ni tukuna vua na tamata, ae, raica lesu tale mada na lewe ni cakau ni vakanananu ko tiko qori. Raica lesu tale mada na cava e tawa tiko ena rumu ni yaya, na storeroom ko e tiko qori. Raica tale mada na tuvatuva ka mai na vale ni volavola liu, na noda koro turaga ko e toka qori. Raica tale mada na iyaloyalo e kabi toka ena papa ni droini ko e kabi toka qori. Ya na inaki ni kena dau tarogi na taro. Okay? Me rawa ni vukei keda meda kida, qiria e dua na lali. Okay? E yalovi iko. E rawa ni tarai iko mo koya na taro. A taro e rawa ni biligi iko. Ke o vinakata dua tale kena vosa, e rawa mada ga ni kadruvi iko se kiniti iko. E? Kena dau tiko qo, Mosi Malebana vata kei nona friend o Ilsoni. Me kiniti iko wale ga ko mo kida. Da raica mada ga va na Facebook, e? So sa raica mada dua na liga. Tarai koya vaka, sa dede iko sega ni vosa tiko mai. Okay, au sega ni kila cava e yacana, ratou vakila na dua. Okay. So sa sega ni vaya, dua e dede me ko sa sega ni vosa ni vei koya, on mai ko na noqu Messenger nikua. A qai biuta ga mai koya e dua na pa, tolu, va, lima beka na sa, qai vica tale kena ta, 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 e? Ona psst. Okay. Koya qo, na taro, me via tukuna tiko vei iko, psst. Rai mai. Okay? Vakasama, au via tukuna vei iko dua na ka. Wai, psst, sega ni gaunisala qori, sa na qo. Okay, na taro qo ko e veivakayadrati. Baleta na cakau ni vakanananu qo taciqu, qo na vanua e valataki kina na nomu bula. Na noda cakau ni vakanananu, na mona tiko qori, ko ra sa boroi tu kina eso na iyaloyalo ena vuku ni vakamacala duidui e tiko. Na ivakamacala ni veimataqali vakadewa e vakayacori. Na ivakadewa mai na veivaqaqai a vakayacori ena veitiki ni Vola Tabu. Koya sa vakatulewataka tiko na application se na kena matanataki, na veika e vakamatanataki tiko mai vei ira na lewe ni matavuvale vaKarisito ena veivuvale se ivavakoso lotu eda dui bula kina. Nanuma vinaka tiko oqo, keitou se qai dolava, tou na qai tara yani ni da na ulu tiko ena loma ni. Qo vaka vei au oqo ena dua na series balavu beka keirau na tara. Baleta keirau na ciciva mai na loma ni Veiyalayalati Vou, keirau na tara vata na loma ni Veiyalayalati Makawa. Okay. Ena Ake wase 1 tikina e 7, basika kina na vakasama oqo. Ni vinakata na Kalou me veivakayadrati. Kaya koya vei Akeai, tukuna vei ira, sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, dou vakananuma mada ki na nomudou ivalavala. Oi. Vakasamataka mada na ka o cakava tiko qori, kevaka o biuta tale. Oi. Raica mada na mata ni me ke iko meketaka toka qori. Ko matanataki tiko. Okei, rogoca, na ivalavala e vakayacora e dua. O koya e sega ni rawa ni cakava se matanataka na ivalavala ya vakavo ni dua na ivakamacala e tiko nona mona. Na ivakamacala ya e yavutaki tiko mai na dua na ivakadewa. Na ivakadewa ya baleta ni dua na veivaqaqai a vakayacori. Vakayacovi kina na ivakadewa. Okei? Na va ga oqo, kevaka, kaya mada ke sa lako Ilisoni. Ke sa tiko ga oqo ko e dua na siga, sa kilai yalona mo Ilisoni mai Bau Road. Sa qai nanuma o koya me sa lesu i vale. Me lako i nodratou koro. Sa na qai vaka e nanuma beka mo koya na mata ni koro, e? Okei, kaya mada ke sa na qai, o koya na sega ni lako tu ga. Okei. Sa na lai vodo waqa. Qai vodo sobu tale vaqo ko i Kadavu. Mai sega. Baleta na iyaloyalo ni gaunisala i nona koro e kila vinaka sara tiko ga koya. Yaloyalo ya kabi tiko nona mona. Au nuitaka ni na donu ya. Ka na sega ni nona qaqani sere tiko na sala i na noqu oro, au maqa sara niu kila. Okei, e sega, o koya e kila vinaka tiko na gaunisala i na koro. E sega ni rawa, baleta na vakanananu ya e tiko vinaka i vei? Tiko vinaka nona vakasama na gaunisala i na koro. Kena ibalebale na ka e na matanataka o koya, e matanataka ni kila vinaka tiko o koya na iyaloyalo. A tiko kina na Kalou vei Akeai, dou vakananuma mada ki na nomudou cava? Na nomudou ivalavala. Okei, Roma 15 tikina e 4. Ia na ka kece ga sa volai e liu, sa volai me da vakatavulici kina, me noda na vosota kei na vakacegui sa vu mai na iVola Tabu, me rawa kina na inuinui. Ko na veika ko ra volai liu oqo, me da vakatavulici kina me rawa ni noda na vosota, me rawa ni rawati kina na inuinui. Matanitu vinaka e vakarautaka na Kalou. Nikua sa levu tiko na kena basoga. Sa levu tiko na kena ivakamacala kei na duidui matanimeke e saravi tiko ena dua bau ga na tiki ni Vola Tabu. Okei. Tou vakaraica mada ni matai ni gauna e tu cala kina na iyaloyalo e raica na tamata. Na gauna e vuki vakatani kina na iyaloyalo e boroi ena cakau ni vakanananu ya. Na gauna e vuki tani kina, e cala sara ga kina na matana. Kedatou kila na italanoa. Rau tara, rau kania na vua ni kau. Kania o Ivi, solia vei Atama. Rau kila ni rau sa leqa. Rau dro, rau lai vuni. Qai yaco mai na Kalou ena vanua ni sota. Rau sa yali o rau. Sa cala na matanimeke, ni sa cala na iyaloyalo sa tiko na nodrau. Okei, kaci na Kalou. Tarogi Atama o koya, sa tiko e vei ko iko? Atama, au yaco mai qo na vanua ni sota, ena gauna ni sota, e vei o iko? Ka ga vei tukuna na Kalou, sa cala na matanimeke qori. Qo na vanua daru dau sota kina. O iko sa kana. Raica na taro, taroga tiko ga na Kalou vua na tamata. Me vakayadrata na nona vakasama. Me rawa ni kila o koya na ka dodonu me cakava, na ka e vinakata na Kalou, me rawa ni donu kina na ivalavala se na matanimeke me vakaraitaka na tamata. Sega ni ka vou na taro e tarogi tiko vua na tamata. Rau lai vakacabo isoro na veitacini. Dua ga e ciqomi nona isoro, dua e sega. Sa yaco na leqa. Taro na Kalou. Sa i vei na tacimu ko Epeli? I vei o koya? Na tacimu kemudrau dau lako vata tiko ga. E kila vinaka tu na Kalou na ka ya. Na cava nodrau leqa na siga ya? Rau lako ena vanua ni nodrau vakacabo isoro. Dua e kauta na vua ni nona were, e dua e kauta yani na lami. Na ka rau cakava rau e vakatautaki mai na iyaloyalo rau raica tiko ena nodrau vakasama. Na iyaloyalo rau raica tiko ena nodrau vakanananu, ko e vakatulewataka na ivalavala se na matana e saravi. Na gauna ya, Qori na gauna e tavo kina e rua na lotu qase ruarua. Duadua rau basika na vuravura. Na lotu vaKarisito vakanuinui tiko ki na Lami ni Kalou, kei na Eastern religion, ko ra se vakacabo vua ni kau voli ga me yacova nikua. Rau se tekivu makawa. Okay. Ko ratou cakava tiko o ratou na wekadatou. Ratou vakarewa kuila wavoki tiko qori. Okay, taroga tiko ga koya, i vei na tacimu? Koya e dodonu me tiko vata kei iko, vei o koya? E? Raica, e tarogi wale ga me rawa ni vakayadrata na vakasama. Rau sa namuraka na veitalanoa. Ena gauna nei Mosese mai na ulunivanua, ena gauna sa kacivi koya kina na Kalou me lai kauti ira lesu tale mai na nona tamata, me ra lako mai ki na vanua yalataki, me vakarautaki na nona basika na Mesaia. Vakaulubale o Mosese, tarogi koya kina na Kalou, a cava oqori ena ligamu? A cava tiko qori e ligamu? Okay. Ena gauna sa ciqomi kina na isoro mai lomalagi, lutu mai na bukawaqa, qai kania na isoro, na vatu, dramica na wai. Masumasu toka o Ilaija. Vakavitu na nona masu, sa tukuna vaqo na nona cauravou, au sa raica na o. Dua na o lailai e lako cake mai qo mai na wasawasa, e vaka na liga ni tamata. Vaka e takiva toka mai vaqo, e? Meda dau vagunuvi ira gona e loma na liga. Sa tukuna sara ga koya, lako tukuna vei Api, vakarautaka na nona qiqi vakaturaga, gutuwa ena koro, de tarovi koya na uca. Ia ni oti kece ga ya, sa kila mai o Jesipeli na ka sa caka vei ira na nona parofita. E rere kina na parofita qo, qai cici. Lai moce, e yadra, vakani koya tiko na Kalou, raica tiko na Kalou na nona ivotavota ni cici tiko o koya. Nona cici tiko o koya, 40 na siga, 40 na bogi. Yaco tale koya i Orepi, na vanua a solia kina na Kalou na ivunau e 10. Yaco ga i kea, raica o koya na bukawaqa, sa kure na vanua, qai tukuna, cagi, e yali kea na Kalou. Vakalailai qai rogoca o koya e dua na domo malumu qai tarogi koya mai. E? Ka tukuna vua qo, a cava ko sa tiko kina e ke, Ilaija? Ilaija, a cava iko mai cakava i ke? Iko dodonu mo tiko mai ra ya. Qo na vanua lala. A qarava tu ga iko toka kina qo, na ka e tukuna vei koya na Kalou. O ira na tamata kau vinakata me ra vakasalataki, me rawa ni vakadodonutaki na mata ni meke e cala tiko ya, o ira tiko mai ra ya. Na cava iko mai cakava i ke, Ilaija? Taro vata kece qo ni tarogi keda tiko kina na Kalou. Vanua noda sota. E yali o keda. Cava da yali kina? Koya dodonu me tiko e yasamu, drau sa veicudruvi toka nikua, baleta drau duidui vakabauta. Sega ni tautauvata na ka da raica. So mada ga na matavuvale dina. Tata, nana, ratou na gone. Sa vaka me sa da dau tukuna tu sa tawasei keimami tu na cava? Na lotu. Lako vaka ratou sa mata ca mai. E? E, baleta o yau tale ga au cavuta na vosa ya dua na gauna. Oti e 13 na yabaki ni keirau sa qai veilesuvi vata kei tamaqu. Mai na gauna vakatalai au kina neitou vale o koya. Au biubiu mai neitou vale niu yabaki 16. Oti e 13 na yabaki me keirau sa qai sota, sa dabe o tamaqu me sa dua dabe sa qo yau. Na qai tarogi au o tamaqu, Navi, iko bula vakacava tu? Ena 13 na yabaki iko biubiu kina i vale. Au vakaraici tamaqu, tukuna, tamaqu, gauna 13 na yabaki ni noqu bula voli. Vosota meu kaya, au vulagi vakalevu ena nodatou loma ni vale vei ira na wekadatou. Au taukei vei ira keimami lotu vata. Era tamaqu, era tinaqu, au sega ni madua se u rere, meu vakaraitaka vei ira noqu leqa, keu via kerea e dua na ka. Ia vei iratou na wekaqu dina, au vakila ni dua na ilati levu sa tu. Au taukei vakalevu mai vei ira na noqu lewe ni lotu keimami lotu vata. Mai vei iratou na wekaqu dina. Okay, ia, da vakaraica, ia na ka sa mai cakava tiko na duidui. Ka tiko, e? Koya tou na saga me tou na vakaraica na vica na series tiko matada. Sega ni dodonu me vaya kevaka eda vakabauta tiko na Kalou. Okay. All right. Cava ko cakava tiko ke? Taro tale na Kalou na ivola nei Aisea, na cava tale me caka ki na noqu were ni vaini? Kau a sega ni cakava kina. Cava tale, cava tale sa vo? Cava nanuma sa vo? Ena vuku ni cava niu a nuitaka me vuataka na vua ni vaini, sa qai vuataka ga na vua ni vaini ca? A raica, e tukuna na Kalou, cava tale sa vo me caka? E nona vua ni vaini, e tea o koya. Na vua e namaki me vuataka e sega. Kena ibalebale e tiko e dua na leqa. Na cava e leqa ena loga ni vaini? Koya oqo eda na veitalanoa tiko kina ena vica na bogi veitaravi, macawa beka e tiko e matada. Okei, Maciu 22, 42. Taro o Jisu vei ira ya: A cava dou lewa ena vuku i Karisito? A luve i cei ko koya? Era sa kaya vua, a luve i Tevita. Na cava tiko na nona vakasama e dua ena vakatautaki ena lewe ni ka e tukuna? Vavalagi au biuta toka qori, what think ye of Christ? Whose son is he? They say unto him, of David. Ko luve i Tevita. E cava dou sa lewa o keda tou na sema toka qo ena vuku i Karisito? Na cava o koya? Nomu so ni taro ena vakatautaka na ivakamacala iko na cakava kei na matanimeke iko na vakaraitaka. O cei o Karisito? Vei kedatou na dabe toka qo. Ya na vuna eda tara e dua na gauna eda vakasauma kina veimataqali taro kei na lomatarotaro e tiko. Yaloyalo ya sara ni vukei kedatou tiko nikua. Ke ko na ivakamacala gona oqo, o cei o Karisito mai na itekivu ni gauna? O cei o Karisito ni sa curu i tuba na tamata? O cei o Karisito ni basika o koya i Kalivari, bulu kei na nona tucake tale? Na kena matata ni yaloyalo ni Karisito ya ena matata kina na kena ivakamacala, ka na matata kina na matanimeke, se na ka e bulataka ka vakaraitaka e dua ka toboka rawa na mata ni tamata ena vanua iko bula tiko kina. Okei. E na vaka da na cakacaka tu qo, vaka da na biuta vata so na ka ni jigsaw puzzle, ka. Okei, so be it, keda na yaco i kea. Iperiu 2:3. Eda na bula vakaivei ko i keda kevaka eda sa vakaweleweletaka na bula levu oqo? O koya sa vakatekivuna na Turaga me tukuna ka vakadinadinataka mai vei keda ko ira era a rogoca. A rogoca? Vaka e laurai toka qori, vaka me rogorogo ni dua na rhetorical question. Vakadra tiko toka o koya. O keda qo eda na qai bula vakacava ke da vakaweleweletaka na bula levu? Rogoca, sega ni rawa ni o kaya vaqo. Oi, okei, qai macala ga vamalua. Iko toka ga i keri, toka i keri. Tou qai waraka ga na veivakauqeti ni Yalo Tabu. A rogoca? Waraka, waraka toka. Tau toka kina vosa ya, malua, malua, macava? Marusa. Lako na iVola Tabu. Na iVola Tabu ena cakacaka kina na Yalo Tabu me vakananumi iko ena ka dodonu mo kila. Ke o dabe toka ga, masumasu toka, sogota toka nomu iVola Tabu, ke dua na yalo drau na veitalanoa. Ke o sega ni qarauna na nomu vakaraica na vosa ni Kalou, mo raica na kena iyaloyalo levu, iyaloyalo makare, iyaloyalo dina ena kita na Kalou. Namaka tiko ni dua ena vosa vei iko. Koya e vosa vei iko, nanuma, ena rawa ni sega ni Yalo Tabu. Ya na vuna tukuni tiko kina iVola Tabu, vakatovolea na yalo kece ga. So na yalo ena takoso, e sega ni yalo ni Kalou. Nanuma tiko qo, qo e sega ni ka vou. Qo se makawa. A takoso koya mai na were o Iteni, taro o Jisu vei iratou na tisaipeli, o cei o yau? Tukuna o Pita, kemuni na Karisito na Luve ni Kalou bula. Pita, sega tale ni tukuna vei iko na lewe kei na dra, o Tamaqu ga. Okei, dou rogoca, oti qo au na lako Jerusalemi, ra vesuki au, au na mate, au na bula. Tucake tale. Eni, kaya tale o Pita, o sega, o cei kaya mo lai mate? Tabu sara, sega ni rawa. Vuki tale o Jisu vei Pita, qai tukuna vei koya, lako tani dakuqu Setani. Sa duatani tale, sa vosa tu ya. Sekodi wale ga e vosa kina na Kalou na Tamana vei Jisu. Ni calata ga o Pita na idavodavo, na ituvatuva e tuvana na Kalou me mai mate na Karisito. Me keda isosomi ni da sa tamata ca. Me merchants, me dua na dauniveivoli. E voli kedatou lesu tale. Na ilavo se currency ni nona volivoli ki na veimatanitu ko ra dau takoso na veivoli na gauna ya. Tukuna vaka o koya e currency ni nona volivoli. E voli keda ena nona dra. Okay. Sa na gauna ni mai cala na noda vakasama. Ena cala kina na iyaloyalo i Karisito eda raica, ena cala kina na iyaloyalo ni nona vakasama. Namaka na kena itinitini. E? Namaka na kena itinitini. Okay. Karua ni Tui 20:15. Qo na gauna e sotavi vuravura kina e dua na iyaloyalo ka vakatulewataka na bula ni noda vuravura nikua. Kila era vakadikeva tiko na kena dau. Era qai dikeva rawa o ira ni nodatou vuravura e bera tiko ena 24 na aua. Ni ra qai cakacakataka, sa qai raica, oi, na iVola Tabu e sauma tiko na vakatataro. Dua na vanua e lako toka kina qo. Qo na gauna sa dodonu me sa mate kina o Esekaia. Sa mai tukuna vei koya o Aisea, o iko sa na mate. O na sega tale ni bula. Tatau vei iratou mai vale. Tatau mada vei iratou mai vale. Vavalagi tukuna ko koya, set your house in order. Tuvana vakavinaka na ituvatuva ni nomu matavuvale. Ko na ka me caka, caka, ko na ka se bera ni caka, caka vakavinaka, ko na ka e leqa tu, vakadonutaka. A lako na parofita sa qai tagi, sorova na tagi o Esekaia. Masu o koya vua na Kalou, masu, sa qai tukuna tale mai na Kalou vei Aisea, okay, lako, lako. Lesu tale. E tukuna vei Esekaia, au sa rogoca nona masu. Koya sa na sega ni mate, sa na bula tale. Au na tosoya tale na nona yabaki me 15 tale na yabaki me bula kina. Okay, na kena ka ga tukuna vei koya qo. Cava vinakata o koya, meu vakasuka na iyaloyalo ni matanisiga se meu tosoya e liu ena tini ni kalawa? Tini ni kalawa e liu se tini ni kalawa e muri, me suka. Ke bale me suka, me reverse. A vaqo o Esekaia, sa, kevaka e toso e liu ya, normal tu ga ya. Kua, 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 kua ni toso e liu. Tukuna o koya vei Aisea, sa qori tautauvata tiko ga. Au vinakata me suka. Kevaka kemuni dou raica na shadow ni kemuni iyaloyalo ni dou cabe na siga mataka lailai, o ni na raica ni balavu tu, e? Sa toso tiko na siga sa cabe, o ni sa lekaleka mai na shadow ya. Vosota na shadow, na iyaloyalo butobuto e dela ni qele. E kemu iyaloyalo. Ni o na qai yaco ni sa 12 na kaloko, iko sa butuka sara tu ga na iyaloyalo ya, e? Kila keda se bera na kaloko na lalai. Vakaraica toka. O, sa butuka na kequ iyaloyalo, 12. A, 12. Okay. Koya qai, o koya ni o raica na iyaloyalo ni toso mai vaya, qai tukuna vaqo o koya na Kalou, cava iko vinakata? Me lako tiko ga e liu, se iko vinakata me, vaqo o Esekaia, sega. Lako e liu, normal tiko ga ya. Tukuna o Esekaia, suka. Kena ibalebale vaqo, Ilisoni, mataka lailai iko tu cake tu ga, raica na kemu iyaloyalo, tamani ka balavu. Oti au raica sa tekivu lekaleka mai, lekaleka, lekaleka, lekaleka mai. Me lekaleka ga, vakasauri ga, iko qai raica iko ni sa toso lesu tale. Me sa balavu tale ena vanua ga e lako mai kina. Kena ibalebale e dua me suka. Ko na ka sa qai tukuna o Esekaia. O, o yau me kakua ni toso e liu, me suka i muri. Koya ko volai tiko na Aisea, e? 38. Ko ratou dau vulica tiko na kena sere, dua na veitamani, ratou qai laga tiko. Mo tatau mada vei iratou mai vale. Ni ko na mate ka sega ni bula. So vei kemuni sa rogoca na sere ya. Au laga mada vakalailai, e? Okay, ka tiko ga na sere ya. Mo tatau mada vei iratou mai vale. Ni ko na mate ka sega ni bula. Gole ki lalaga ko Esekaia. A rauta, a rauta, de so me marautaka tale, me nanumi me sogo ni concert me varogo sere qo. A rauta. Okay. Vaka e rogo vinaka vei iratou mai Labasa, ratou Sonia, e? Okay. Okay, sa tini a koso na sere. Okay, ko gona nona sa bula o koya, nona sa bula. Baleta ni sa vakasuka na Kalou na iyaloyalo, sa lai duru toka ena mataka lailai. A raica o koya sa toso na shadow, na iyaloyalo butobuto qo. Vaka na vanua ni vakarau ni matanisiga. Okay? Na iasi. Vakaraica o koya. Toso, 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 10 ni kalawa. Sa 10 sara ga ni kalawa, qai raica o koya sa suka lesu tale na shadow. Na iyaloyalo butobuto. Suka. A tukuni vei koya ni sa na 15 na yabaki. E nanuma na kena yavalati na matanisiga e suka, e suka kina na vuravura, e malumu na idre ni matanisiga. Na veiyasai vuravura, vei iratou na Aztec of Mexico, o ratou na kai Peru, mai China, e kune mai Ijipita, e laurai mai Papiloni, na nodra volavola. E tiko kina na ivakadinadina ni ka au tukuna tiko qo, na kena suka. E tiko tale ga kina ni laurai na yabaki. Tukuna ira, dua na gauna e bese tu kina na idromu na matanisiga. Voleka ni dua taucoko na siga. Ia mai na gauna nei cei? A na gauna nei Josua. Na ivalu vata kei ira mai Ai. Ni cakacakataka o ira na kenadau, era raica o ira ni rauta tiko ni 23 na aua, 20 na miniti na kena vesu tu na matanisiga na gauna sa dodonu me dromu kina. Mai na, ni ra cakacakataka lesu na kena yabaki. Ra kila tiko ira kena cakacaka. Okay, koya qo. Ra sa kila na kai Papiloni. Ei, dua na ka levu e yaco. Ra lako mai na dau caka mana me ra vakamacalataka, ra sega ni kila, ra sa qai tukuna o ira vei ira na tamata, o koya na tui Papiloni. Dou lako, dou lako mada i vei Esekaia. Dou lai tarogi koya, e dua nona ivakamacala o koya. A cava e bau kila? Ratou lako mo ratou qo me ratou mai taro. A sega sara ni bau tu o Esekaia me bau tukuna o koya vei iratou na ka e yaco, ka e cakava vua na Kalou. Qai tu o Esekaia, qai kauti iratou tale ena dua na royal tour. Ratou qai tu wavoki nona loma ni vale, vakaraitaka na vale ni yau. A ka kece tu nona vale, vakaraitaka. Na chance se na kalougata ni nona rawa ni vakadinadina o koya me tukuna na cakacaka ni Kalou vei iratou na kai Papiloni. Sa calata i kea o koya. Ya na vuna sa qai mai tarogi kina o koya, na cava era sa kunea ena nomu vale? Okay? Na cava era kunea? Ke tarogi iko na Kalou nikua, na cava era mai kunea o ira lako mai ya vei iko? Okay, qo na kena veitalanoa qai lai wilika na nomu tikina, e? Okay, qo na ivakamacala ni koya na sundial ya. Koya lai raica tiko kina o koya, ko volai tiko kina na vosa qori, e? Okay. Lako mai na Aisea 43:13. Sa kaya ko koya o Jiova, sa i kemuni na noqu vakadinadina, kei na noqu tamata kau sa digitaka, mo dou sa kunea ka vakadinati au, ka kila ni sa i au ko koya. Sa sega na kalou sa bula e liu ka muri ko i au, ka na sega e dua me na taravi au. Ko i au, ia ko i au ga, ko Jiova, ka sa sega tale na ivakabula, ko i au ga. Ko i au kau a tukuna, kau a ia na veivakabulai, ka vakatakila ni sa sega vei kemudou na kalou tani. Sa i kemudou ga dou na tukuni au niu sa Kalou. A sa kaya ko koya, io, mai na gauna oqo sa i au ga, e? Ka sega e dua me vakabula rawa mai na ligaqu. Au na cakacaka tiko, qai kaya vaqo o koya, ia ko cei me na vakadaroya? Kei na ka au na cakava, o cei ena vakadaroya? Ke bale ni sega ni suka. Ka sa tukuna o koya me caka, ena caka. Ena so na taro. Jemesa 4:14. Tarogi keda tiko kina na iVola Tabu oqo. A cava na nomudou bula? E? Kemudou vaka sara tiko ga dua na cava? Senico, vaka tiko ga na kabukabu ni mataka. Vakalailai ga cava? O yali yani. A cava na nomudou bula? Baleta ni o sega ni kila tiko na nomu bula sa rui lekaleka. E tu na ko qarauna na ka iko cakava. O koya sa ca ki na vua sa kila me caka vinaka, ka sega ni cava? Ka sega ni kitaka. Nanuma tiko na Vakatakila 22:12. Sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata me vaka na nodra cava? Ivalavala. Na matana e matanataka e dua, ka yavutaki tiko mai na ivakamacala ni dina ko i kila tiko. Alright. Jeremaia 13:20. Drauta cake ka raici ira era sa lako mai na mata ni tokalau. Taroga tiko na taro. Sa evei na qele ni sipi ka solia vei iko na nomu sipi matavinaka? So vei kemuni na kila na malimali vosa oqo? Qo gona ko volai ko na qaqa ni sere ya, noqu matavuvale solia mai na Kalou. Tinaqu lomani kei tamaqu talei. A rogoca? Isa tina kei tama. Na gauna sa na tarogi kina taro. Evei na qele ni sipi matavinaka koya? Ke lako mai kena vakasama. Na taro. I vei na qele ni sipi ka soli vei iko na nomu sipi matavinaka? Ena vakasama ni bula lotu vaKarisito, ena tarogi vei keda na dauvunau. Ena tarogi vei keda na qase ni lotu. Ena tarogi vei keda na vakote. Ena tarogi vei keda na people of the cloth. I vei o ira na sipi matavinaka au a soli? Na leqa gona e tiko oqo, o ira na qele ni sipi oqo era sa veiseseyaki tiko. Baleta o vakatawa sa solia tiko e dua tale na mataqali vakamacala, e dua na veico sa dusia tiko o koya, era lai kana wiliwili tiko kina na sipi. E lakolako da qai vaka ga na italanoa rogo na bucabuca qo na tebara. Rau na veiwatini, rau lako ga, rau lai caka lotu, rau lai caka lotu. Rau cawi ga rau, rau lai caka lotu masumasu ka vaya. Sigi bera ratou na gone, bu vakaveitalia. A dua na siga ratou sa mai kacivi na gone, sa mai tukuna, roi, sa kemudou na gone. A veigauna kece ga keirau lako lai vunau, lako lotu masumasu, kemudou vakaveitalia. Dou cakava sara ga na ka dou via cakava. Keirau sa leqataka tiko qo ragone. De mani yaco mai na gauna ya qai tarogi keirau na Kalou. Sa i vei na qele ni sipi mata vinaka au solia vei kemudrau? A cava dou nanuma kemudou me keirau qai tukuna vua na Kalou? Sa vuka ga na nodratou, e vei na qele ni sipi mata vinaka a solia vei kemudrau? Sa kaya cake sara mai dua vei iratou na gone. Oi, ke sa taro la mai na Turaga, e vei na qele ni sipi mata vinaka au solia vei keirau? Qai tukuna ga vua na Turaga, na qele ni sipi mata vinaka au solia vei keirau sa vuki me vuaka. Sa lai vadrodro. Okei, sa sese tiko na sipi. I vei na qele ni sipi mata vinaka? E sega wale ga ni na tarogi vale, na tarogi ki na vuravura ni lotu vaKarisito. Ke dua na italetale vakarorogo tiko mai qo, na taro qo na lako yani vei iko, i vei na qele ni sipi mata vinaka? Cava nomu sau ni taro? Baleta na matana era vakaraitaka tiko na qele ni sipi. Oya na ivakamacala ni dua na ivakadewa, na interpretation. Ena vuku ni nona veiliutaki tiko o vakatawa vei ira na sipi. Vica na bogi tiko matada, eda na mai yanaraka tiko kina na veivakasama kece dau veidretaki ena loma ni Volatabu, na veitiki ni Volatabu, e? Maciu 15 tikina e 3. Sa qai lako mai vei ira ko Jisu, lako mai vei Jisu ko ira na vunivola kei na Farisi mai Jerusalemi, ka kaya, a cava sa talaidredre kina ko ira na nomu tisaipeli ki na nodra ivakavuvuli na qase, ni ra sa kana ka sega mada ni vuluvulu? Sa vosa ko koya ka kaya vei ira, a cava dou sa talaidredre tale ga kina ki na ivunau ni Kalou ena nomudou ivakavuvuli? Vuka ga mai na taro ya, kena isau tale yani e dua na taro. Qo e dua vei ira na taro eda na mai veitalanoa tiko kina ena vica na bogi tiko matada. Eda dabe i vei mai na kena ivakadewa? Yavuta e dabe kina e dua na ivakamacala. Sa vakatautaki tiko kina na ka e matanataka tiko na qele ni sipi nikua, ko ra sa veiseseyaki tiko. E kemuni na qele ni sipi eso ni tiko, qo e dua na gauna vinaka eda na lako mai kina, meda na mai raica o keda na dina kei na rarama ni vosa ni Kalou ena veivanua dina ka dodonu meda tiko kina na sipi, e? Okei. Maciu 5:17. Dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na vunau se na nodra ivakavuvuli na parofita. Au sa sega ni lako mai meu vakaotia, ia meu vakayacora. Alright, awa, keitou na qai lakova tiko mai qori. Maciu 16:26, ena vuku ni noda qarauni tiko na qele ni sipi. Meda kakua ni dua vei keda na yali. E? A cava na kena yaga vua na tamata kevaka e rawati vuravura taucoko ka vakayalia na yalona? Se cava ena solia na tamata me isau ni yalona? Rogoca. So sa na saga me rawati vuravura, so e cakava tiko, e so na ka e cakava tiko oqo. Baleta e dua na ivakamacala sa ciqoma tiko o koya, na ivakamacala dina. Ka yavutaki tiko mai e dua na ivakadewa ni tiki ni Vola Tabu vata ga eda dau raica. Baleta o vakatawa, se o talatala, se o dauvunau, se qase ni lotu, a sega ni qarauna na nona veivaqaqai, na nona vaqaqa kelikeli, se vakaceuta o koya na tiki ni Vola Tabu. Koya sa vakatau toka kina oqori na matana era vakamuria toka na qele ni sipi. Okei, tou raica oqo, de so vei keda e sega tiko ni matata. So a kaya vaqo, okei, laiva ga vua na Kalou, ena nona gauna na Kalou. Rogoca. E kau mai vei na vakasama oqori, ena nona gauna ga? Baleta keu tukuna nona gauna ga, rawa ni 10 yabaki mai qo, kevaka o lai tei tara au nikua Nabuka, ratou na mai tagicaki iko ratou o Joma Terevula. Io, se nanuma ga o Jerry Toro me lako i Kavala. Yaco ga i Kavala, sa sega ni via lesu mai. A bulu toka ena matanitobo mai Kavala. Na cava na gauna ni Kalou da dau via kaya tiko, me waraka tiko na gauna ni Kalou? E matata tiko na idusidusi. E? Okay. Rogoca, baleta ni sega ni matata tiko se makare na noda rai. Dua na iyaloyalo oqo, rogoca. Marika wase 8, 22 kei na 26. A ra sa yaco ki Peciseita, a ra sa kauta mai vei koya e dua na mataboko, a ra sa masuti koya me tara. 23. A sa taura na liga ni mataboko ko koya, ka tubera ki na ibili ni koro. Ia ni sa qai kasivita na matana ruarua, ka tabaka ena ligana, sa taroga se sa raica e dua na ka se segai. Na cava o sa raica? Kevaka da biuta kena vosa nikua, a cava o sa raica? Dua na ka sa raica. A sa rai cake, qo ko na mataboko, ko sa tarai na matana qo. A sa rai cake ka kaya, au sa raica na tamata era vaka na kau, era lako voli. A? Na tamata vaka na kau lako voli, rogoca. E rogorogo lasa vei kedatou. Ia, okay, au na via vakaraitaka na kena iyaloyalo. Mai, vakaraici au mai. Ira dau lako mera lai musu buka, cava ra cakava mai ira na yalewa, ra lesu mai. E vaka da vakaraici ira e Aferika na veivanua ya. Nodra iyaya, taura ga koya na iyaya, na vesu buka ya qai biuta tiko uludra. E ra qai taubale lesu mai. Nona rai toka mai o koya na ka qo, se qai rai cake o koya, se bera ni rai vavinaka sara na mata. Rai ga mai o koya, mata ni ka raica, raica o koya na tamata. E tukuna vaqo, e vaka na kau era lako voli. Baleta na ka koya e biuta tiko mai uluna. Rogoca na vosa. Sa qai kila o Jisu na tamata qo se bera ni rai vavinaka sara tiko. A sa tabaka tale na matana ko koya ena ligana. Raica qo e tataba vakarua. E tabaka vakarua tale na matana. Ka kaya, me rai cake. Sa qai vakabulai sara. Sa raica vakavinaka na ka kece ga. Okay? Na leqa sa tarai keda tiko na lotu vaKarisito. So na gauna eda kaya ni da sa rarama. Sa lotu o Viti. Sa vica na drau na yabaki na lotu. Rogoca. Na Jisu ko eda vunautaka tiko na lotu vaKarisito. Ni mai veitalanoataki ke, tabaka na mata ni tamata mataboko. Rai, qai tukuna o koya, au raica na tamata e vaka na kau era lako voli. E tabaka tale na matana ena ikarua ni gauna, sa qai rai vakavinaka cake sara. De da kaya tiko ni da sa rarama. Kevaka e tataba vakarua na Turaga me tara na matana e dua. Surely, io, e levu vei keda da dabe tiko oqo. Eda gadreva na liga ni Turaga me tabaka tale na matada ena ikarua ni gauna. Me serau ka rarama cake kina na iyaloyalo ni Kalou iko raica tiko qori. Kua ni da nanuma tiko vaqo, o yau sa lotu, sa se tiko. Sega, na iVola Tabu e tukuna tiko qo. Koya e tataba vakarua. Sa qai rai vakavinaka cake kina. Ena levu na veitiki ni Vola Tabu koya e dau veidretaki tiko. E sega ni makare ka matata tiko kina na rai. Tou na lakova ena vica na bogi veitaravi tiko e matada. Me tara tale na Kalou na matada. Me rarama ka o rai kina vakavinaka. Keirau sa na bolea tiko na wawale, keirau na bolea tiko na oca vata kei talatala Lepani. Me rawa ni da veitalanoa, mo ni vukei kina. Keirau sa rawa ni kaya. Okay, keirau sa rawa ni vakarelax toka ni tou vale. O yau e vica na mataka, mataka nikua au sa sega ni sema mai ki na platform ni dou lako veimataka lailai. Sa vakila na yagoqu ni waqa qele. Sa vakila na yagoqu na wawale, na dadaga ni yago. Ena vica na soqoni veitaravi ga. Oti ga e dua vuke dua, oti dua vuke dua. Sa vakila na yagoqu na wawale, au sa sega ni yadrava rawa na mataka. Okay. Au sa digitaka meu moce, me vosota na vosa, me recover na yago. Na kokomea mada ga dou tukuna o ratou mai neitou vale, kokomea mada ga veveka, e? Okay, o keirau tiko vata kei talatala, me rawa ni da veivuke. Kevaka keirau sa vakaiotaka me keirau vukei kemuni, ni veisureti tale ga. Vata e rawa vei keirau me keirau kaya ni rau ga vata kei ratou ga na neitou. O ratou neitou ga, o ratou keitou, o ratou o yau. Ke ni da sa lomavata me da mai dabe. Okay, it's give and take, it's a win-win situation, e? Eda na vakaivotavota kece kina. Okay. Maciu 11 sa da vakarau mai cava tiko. Mo dou lako mai vei au ko i kemudou vakayadua sa oca ka colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Rogoca, levu na icolacola tiko qo vei keda, na icolacola ni duidui tu na ka eda raica. E sega ni rawa ni da kaya vaqo, dua tiko ga na iVola Tabu, e dua ga na Kalou, e dua ga na Yalo Tabu, qai duidui tiko na matana. Kevaka e dua na Kalou, dua na iVola Tabu, dua na Yalo Tabu, dua na vakabauta, dua, a cava ga e duidui tiko kina? Ke duidui tiko, ia e dua na leqa e tiko dua na vanua. Vei kemuni na so ni se qai sema vakadua beka mai, rogoca na vatavata qo, na veiwasei da cakava, e rawa ni vaka tiko so na iyau iko dau kauta mai. E? So beka na kamunaga, vaka tiko vei Meli mai Buavou. Na tabua tawana tiko Ilisoni ena nona kato. Se na tabua na ibe maroroi tiko o Jane mai Labasa. E? So na gauna sa da guilecava sara tu ga. Sa guilecava tu, e tu na tabua, brother Nabuka, nomu loma ni kato qori. Levu na gauna o lako tu, sa sega ni nanuma tu ni tu kina na tabua levu ya, e? Okay. Me yacova sara ga na gauna iko sa qai vinakata kina me dua na oga. E? E dua na nodatou oga. Alright, mate. Tabua tiko loma ni kato. Wele, na ibe, vavani tiko ya. Okay, na ka da mai cakava qo me rawa ni tu vakarau ena gauna ni draki ca kei na gauna ni leqa. Ena gauna e dua ena kere veivuke kina me dulaka mai na ligana ena wasawasa voravora e ciri voli kina. Ka gadreva e dua na liga se dua me viritaka yani e dua na dali se iqaloqalo, me rawa ni vude kina o koya ena wasawasa veilecayaki ni bula eda lako curuma. Sa rawa ni tu vakarau ena veivanua iko na tiko kina mo vukea na bula. So na icolacola bibi eda kauta tiko mai. So vei ira na wekada e rawa ni ra sa mai tatakube tiko ena inuinui ni vakamacala ni so na tiki ni Vola Tabu, ka ra sa vakadeitaka tiko ni ka dina. De qai yaco mai muri ra qai kila ni cala, ia na gauna ya sa bera. E rawa vei keda eso oqo eda na veivuke kina. Ko koya vakataqara vei kemudou na noqu ivua, mai vuli vei au, niu sa yalomalua, yalomalumalumu, dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. E rawarawa na noqu ivua, ka mamada na noqu icolacola. So ya e vakatau tiko ni vakarau ni rai mo da vakaraica. Sa donu, e? Rogoca vaqo nikua. Ena sega ni rawa ni dua vei kemudou e cakava e dua na ka. Okay, e qo keu tarogi Jerry Tora. Jerry tiko qori? O, ia, au tarogi Nabuka mada. Io, dua vei rau Nabuka vata kei Jerry. Okay, liu mada vei Jerry. Okay, Jerry. Jerry, keu sa tukuna vei iko. Jerry, tukuna mada mai vei au, na cava na hard C, na cava na soft C? Au sega sara ni tarara. Okay, Nabuka, na cava na hard C kei na soft C mai koro ni Kalou? Okay, raica rau kuri toka rau. Okay, baleta e so na ka e caka, rau sega ni kila, rau sega ni rawa ni tukuna, baleta ni sega ni se tukuni vei rau. Rau sega tu mada ga ni kila o rau e mai tauri tu vakacava na matanivola na C me vaka tu ya na kena irairai. Na matanivola na A, o cei e lewa me vaka ya na kena irairai. Eda sa mai vakamuria ka vakacakava tiko e so na ka. Lako ga iko na volavola, letter A, M. A levu, A lailai. Ba levu, Ba lailai. Ca levu, Ca lailai. Okay? Talatala Lepani, baleta vinaka sara ko me cici vadua, me yaco vadua vanawa. Ia. Okay, rogoca. Va sara tu ga ya, e so vei keda e vola tiko ga na matanivola. Iko sega ni kila, baleta ka sa ga vakavulici ga vei keda tu koronivuli. Letter A. Sound. Dua tale kena sound. A. E? Letter B. Sound. B. B. C. Sound. K. Hard C. Soft C. S. Na C e rua kena rorogo na vosa vavalagi. Hard C e K. C O. E? C U. C A. C E, C I, rau soft C. Na kena rau rorogo e S. Okay. E rawa ni o tukuna, mo matanataka, mo cakava, ke o kila. Io, keda sa mai cakava tiko ga e dua na ka, baleta ni a sa tukuni ga mai, tou mai vakamuria. Na cava na vu ni tou cakava kina qo? Na cava na vu ni va kina qo? E baleta ga ni tukuna o ratou. Ka ga ratou kaya, tou mai kaya. Ke ratou dina, tou dina. Ke ratou dai. E? Tou dai. Okay. Tou dai. Okay. Ya gona eda na lakova tiko ena vica na gauna oqo na veitiki ni Vola Tabu. Ko e vakavu leqa ka vakavu lomatarotaro tiko ena vuravura ni lotu vaKarisito. Keu na tauvimate macawa mai qo ni kua ni leqataka, talatala Pai na kauti kemuni tiko ni vula tolu. Ena saumi taro ni cava? Baleta vata fiti o koya. Okay. Ka rogoci iko ena gauna ni vinakati. Ia na gauna ni bula kau a vukei iko. Raica oqo na gauna ni vinakati. Raica na siga ni bula, siga cava? Nikua. Edaidai oqo. Daidai oqo. Kua ni tukuna tiko, ena qai yaco ga na nona gauna. Au waraka na gauna ni Kalou. Sa tukuni tiko na gauna ya. I vei? Qo, mataka o sega ni lewa. Sega ni o mai tu cake tiko na deadline me itavi au ni qo. O via lako tiko nikua, tiko nikua, o via lako mataka, tiko mataka, tiko mataka, via lade tale siga se bera mai. Okay? Se iko taula lualua. Vaka tu na kai Jaina mai Tacirua. Taula lualua. Dua na yavamuisana qo, dua na yavamuisana qo. Takoso i loma na deadline. E sega. Siga ni bula edaidai. Levu vei keda ena yali ga me vaka tukuna iVola Tabu. My people will perish. Baleta na cava? The lack of knowledge. Ena vuku ni lecaika. Eda na veitalanoa tiko kina na levu na vakasama lelevu. Ko e tao tiko kina. Rogoca, ke waraka me yaco mo mataka. Mataka drau na sega ni sota. Se na rawa ni bera sara o mataka. Siga ni bula nikua. Na veiwekani, sa noqu masu me vukei kemuni na Kalou. Ni da na mai veitalanoa tiko ena vosa ni Kalou, ena vuku ni veitiki ni Vola Tabu ka dau veidretaki vakalevu. Au sa nuitaka ni o na lako mai na yalo vakavakarau, na yalo e tadola, na yalo e tu vakarau me katona ka ciqoma na veika e vaka na vosa ni Kalou, me matata kina na nomu ilakolako. Me vaka tukuna na iVola Tabu, a nomuni vosa e cina ki na yavaqu, kei na cava? Kei na rarama ki na noqu sala. Same 119, tikina e 130. Tukuna vaqo o koya, ni sa vakamacalataki na nomuni vosa, sa qai rarama mai, sa vakavukui kina ko ira sa sega ni vuku. Ia nanuma vinaka, e sega ni vakamacala duadua tiko ga na Kalou, e vakamacala tale tiko ga na tevoro. E solia tiko o koya na nona ivakamacala me baleta na ka e tukuna na Kalou. E vei na vanua a cakava kina o koya? Koya a cakava vei rau o Ivi vata kei Atama mai na were o Iteni. Oi, cava e kaya na Kalou? Qo, qo, qo. Turaga, sega, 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 sega. Drau na sega ni mate. E kila tiko na Kalou na siga drau na kana kina, ena qai yadra na matamudrau, drau na vaka na Kalou. E rau vakasama na vuda na cava me matanataki ena vuku ni vakamacala sa caka. Rau raica rau, e wananavu cake na ivakadewa kei na ivakamacala nei koya na gone ko toka qo e vunikau. Ke keirau na kania qo, okay, set, matanataka sara rau. Vakadewa, vakamacala, matanataka rau sara rau, lou beti mai, kana, solia, rau mama. Na gauna sara ga rau mai matanataka kina na ivakamacala ya, rau sa leqa. Me vakamacala tale tiko ga na tevoro. Ya na vuna eda na via tara kina na gauna me da na vakacakulea mai na veitiki ni Vola Tabu ko ratou veidretaki tiko qo ena vuravura ni lotu vaKarisito. Sa neirau masu tiko kina, noqu masu nikua me vukei kemuni na Kalou ni lako mai na yalo ni nanamaki. Ni da na mai vakacakulea kina na veitiki ni Vola Tabu qo me baleta tiko ga na levu ni veivakamacala sa tayana tiko ena loma ni social media nikua, na walesi, na TV, ena vuku ni ka e tukuna na Kalou. Sa noqu masu me vukei kemuni na Kalou. Ni lako na yalo vakacegu na bogi nikua, lako mai na bogi ni mataka na yalo e nanamaki. Me na vosa vei keda na Kalou ka vakaraitaka vei keda na ka e dodonu me caka. Nanuma tiko na kena itinitini. Sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata yadua me vaka na nodra ivalavala. Action, ko matanataki. Ena matana ya, ena vakatau mai na makare ni vakamacala e biu i ke, na vakamacala mai na ivakadewa a vakadewataki, na ivakadewa mai na veivaqaqai me ni ka e tukuna na Kalou ka vavani toka qori ena nona vosa. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na gauna keimami veitalanoa kina bogi nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula na veitacini. Vinaka vakalevu na yalo e nanamaki, vinaka vakalevu na yalo Ena sureta tale mai e dua me rawa ni keimami vakaivotavota ena veitalanoa keimami na cakava tiko. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu, sa na tugana tiko na nomuni vosa ki na loma i keimami, me cina kina vei keimami ka me rarama kina neimami gaunisala. Ni qai vakasukai keimami ena bogi nikua ena nomuni loloma. Ni kauti keimami tale mai ena bogi ni mataka. Keimami sa masu tiko kina ena vukumuni Jisu, na neimami isoro, neimami iVakabula talei dina duadua ga. Emeni. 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 Vinaka Master Navi. Emeni. Emeni. Vinaka. Vinaka. Vinaka ni sa tiko na lewe ni vuvale, tiko na luve ni Kalou. Eda veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au gadreva meu taura tale tiko kina gauna oqo meu vakavinavinakataki kemuni taucoko. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina kei na nomuni solia na nomuni gauna. Rawa ni keda mai veisemati vata tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo. Master Navi, ena vanua iko sema tu mai kina oqori, au gadreva meu vakavinavinakataki iko. Vinaka vakalevu na nomu mai vakaitavi tiko ena bogi vinaka nikua. Ka sa dua tale na ulutaga vinaka eda mai vuli tiko kina, vakabauta ni da na mai vakacakulea tiko ena veiulutaga sa biu koto mai oqori mai na bucubucu ko Rewa, me na rawa ni veivuke tiko kina na Kalou, ena vakarautaki tu na bula oqo kei na bula sa bera mai. Au vakavinavinaka tale ga vei kemuni na wekaqu ni sema tu mai qori ena volamata, ena page ni Vuvale Digital, se na page ni Mo Rarama Mai, se na page ni Mo Mai Vulica na Vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au vakavinavinaka tale ga vei kemuni na lewe ni vuvale, luve ni Kalou Takolavo ni sema tu mai qori mai valagi. Vinaka vakalevu na nomuni solia tu na nomuni gauna. Top up taki tiko na nomuni talevoni, na nomuni data, se na recharge. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu duru ni lotu. Vei kemudou na duru ni lotu na veisemati mai ena bogi vinaka nikua. Me yacova na gauna ka tarava, au veisureti tale. Au veisureti tale tiko ena bogi ni mataka. Kakua ni calata me rawa ni keda na mai veisemati vata ena turaga ni talatala Lepani Leidua ena bogi ni mataka. Ka vaka tale ga kina mataka lailai ni mataka. Kakua ni calata. Vinaka vakalevu sir. Master, turaga ni talatala Lepani Leidua, kau sureti iko tiko kina na wekaqu. Me yacova na gauna ka tarava, daru qai veirogoci domo tale kina me noda na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Ni qai moce toka na veiwekani. Emeni. Vinaka, moce. Vinaka. Moce sevu. Vinaka. Vinaka vakalevu turaga ni ta.